Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Operator, bukka'an sakonè'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, "Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, rabbana innaka ra'ufur rahim." Wa qala fi hadisihi, "Irhamu mautakum bid-du'a'i was-sadaqah." Amma ba'du, hadratal mukarramin, para kiyaè, para ghuru, langkong-langkong ajunan hadratal mukarram Al-Ustadz Masriwa, ajunan hadratal mukarram Al-Ustadz Suharjono, ajunan hadratal mukarram Kiyai Sawara, ajunan hadratal mukarram Al-Ustadz Abdus Somad, ajunan hadratal mukarram Al-Ustadz Herman Dali, ajunan hadratal mukarram Al-Ustadz Munir, ajunan hadratal mukarram Al-Ustadz Atmawi, ajunan hadratal mukarram Al-Ustadz Syafi'i, ajunan hadratal mukarram Al-Ustadz Arnawito, ajunan hadratal mukarram Al-Ustadz Sa'ad, ajunan hadratal mukarram Al-Ustadz Minalah, sareng sadhâjâ para kiyaè, para ghuru, ta' loppa ajunan Jam'iyah Sholawat Syifaul Qulub, sadhâjâ para asatidz wal asatidzah sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmaèpon ajunan tong-persèttong, sè sanget abdhina amolja'aghi tor sanget abdhina ta'zimi. Pejabat pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, langkong-langkong Bapak Kepala Desa, Ibu Kepala Desa Padike, ajunan Hadratal Mukarram Hajjah Safa'atun Nuriyah, sareng sadhâjâ staf-staf èpon. Ta' loppa apel Dusun Gua Ko'ong, ajunan Hadratal Mukarram Bapak Muhammad Sarna, ta' loppa ajunan Ketua Majelis Syifaul Qulub, ajunan Hadratal Mukarram Al Ustadz Muhammad Sukri, jhughân ajunan Hadratal Mukarram Al Ustadz Tusmiyadi, sebagai Wakil Ketua Majelis Syifaul Qulub, sareng sadhâjâ para seppo, para kèyaè, para ghuru, para seppo-seppo kampong sè laèn, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmaèpon ajunan tong persèttong, sè sanget abdhina amolja'aghi tor sanget abdhina ta'zimi. Ajunan hadirin muslimin sareng ajunan èbhu-èbhu hadirat muslimat, kaom pangajiyân sè sami-sami èmolja'aghi sareng Ghustè Allah, malar moghâ rabuna sareng along-polongnga abdhina ajunan è ka'dinto tempat terrosa dhâddhiyâ tandhâ kaangghuy terrosa along-polongnga abdhina sareng ajunan sampè' dâpa' dâ' ka ghu'-lagghu' è sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma, Allahumma amin. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi Sohibul Hajah, Sohibul Farah was Surur, ajunan Hadratal Mukarram Bapak Narun sareng Ibu Mawani sakaluwarga. Sè ka'dimma è malem arè samangkèn beliau sakaluwarga besar ampon èpastè ètakdir sareng Allah, marabu para kèyaè, marabu para ulama, tor marabu ajunan bhâlâ tatangghâ, ajunan orèng-orèng soleh, ajunan orèng-orèng bhâghus sadhâjâ, dalam rangka istighasah, adu'aaghi para bângaseppoèpon sè ampon sèdhâ kaadâ', langkong-langkong samangkèn ka'dinto haul bângaseppo almarhum Towiyah, almarhumah Towiyah binti Siyasan. Malar moghâ molaè dhâri niyaddhâ sampè' kalakona Bapa' Narun sareng Ibu Mawani sakaluwarga mandhâr èkatarèma'a sadhâjâ bi' Ghustè Allah. Bân malar moghâ sadhâjâ dhunnya sè èkorbhânnaghi kaangghuy mabâdâ acara kabhâghusân è malem arè samangkèn, malar moghâ èghântè'ana kalabân dhunnya sè lebbi bânnya' bân sè lebbi barokah bi' Ghustè Allah. Bân malar moghâ kalabân sabâb du'a barokana ajunan para rabu, kalabân sabâb du'a barokana pangajiyân, malar moghâ almarhumah Towiyah binti Siyasan sè èyaholè, sè èdu'aaghi neng è malem arè samangkèn, malar moghâ bi' Ghustè Allah èsapora'a sadhâjâ dhusana, èkatarèma'a sadhâjâ amal bhâghussâ, bân malar moghâ èsabâ'â neng è sowarghâ Firdaussa Ghustè Allah. Bân malar moghâ sadhâjâ barokana berkat sabâbbhâ almarhumin sareng almarhumat sè èyaholè, sè èdu'aaghi neng è malem arè samangkèn, malar moghâ bi' Ghustè Allah èparèngngaghina, ètèbâ'âghina dâ' ka sadhâjâ na' potona, kaluwargana sè ghi' bâdâ è alam dhunnya, saèngghâ sadhâjâ kaluwarga bân potona sè ghi' bâdâ è alam dhunnya èdhâddhiyâghina manossa sè salamet odi' è dhunnya, langkong-langkong salamet odi' neng è alam akhèrat. Amin. Allahumma, Allahumma amin. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, hadirin para rabu sè sami-sami èmolja'aghi sareng Ghustè Allah. Aladhinè orèng seppo ka'dinto bâdâ duwâ'. Sè partama, aladhinè orèng seppo manabi orèng seppo ka'dinto ghi' bâdâ. Sè nomer duwâ', aladhinè orèng seppo manabi orèng seppo ka'dinto ampon sobung. Ka'dinto aropa'aghi kawâjibhân dâ' ka na' poto, bân ka'dinto aropa'aghi tandhâ bahwa manabi abdhina sareng ajunan lebur adu'aaghi bângaseppo, maka ka'dinto tandhâna na' poto sè èjâb. Amin, kote. Amin, Allahumma. Karana terros terrang, na' poto ka'dinto macem duwâ', dhâbuna Al-Qur'an. Partama, bâdâ na' poto sè èjâb, sè nomer duwâ' bâdâ na' poto sè ta' èjâb. Amin, amin, cèthak, cè'. Abâ cè' pas amin kabbhi, tè'. Na' poto ta' èjâb, amin, è. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè èkoca' na' poto èjâb èngghi ka'dinto alladzina, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbanaghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kèto sè èkoca' na' poto èjâb. Sèra na' poto sè èjâb, èngghi ka'dinto na' poto sè lebur yaquluna, "Rabbanaghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Èngghi ka'dinto na' poto sè lebur adu'aaghi, mènta sapora'aghi rèng seppo sè ampon sèdhâ. Mandhârân teppa' ka abdhina sareng ka ajunan. Kènto sè èkoca' na' poto èjâb. Sè èkoca' na' poto sè ta' èjâb, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah wattaba'us syahawat." Sè èkoca' na' poto sè ta' èjâb èngghi ka'dinto na' poto adha'us shalah. Sè seppo ampon sobung omor, sè ngodâ ghi' bâdâ neng è dhunnya, kèng na' poto sè ngodâ sè ghi' bâdâ è alam dhunnya kènto adha'us shalah. Ta' abhâjâng. Wattaba'us syahawat, lebur norotè napso, loppa ka rèng towana sè ampon sèdhâ. Lha kèto tamaso' na' poto sè ta' èjâb, mandhârân ta' teppa'a ka kaulâ bân ka ajunan. Amin, Allahumma. Samangkèn kadhi ponapa ma'kè carana aladhinè orèng towa? Cè' pon ghellâ' carana aladhinè orèng towa kèto bâdâ duwâ'. Partama, aladhinè orèng towa, orèng seppo, manabi orèng seppo ghi' bâdâ. Sè nomer duwâ', aladhinè orèng seppo, manabi orèng seppo ampon sobung. Dâ' remma ma'kè carana aladhinè orèng seppo, manabi orèng seppo ka'dinto ghi' bâdâ? Èsebbhuttaghi neng è dhâlem Al-Qur'an, carana aladhinè orèng seppo, manabi orèng seppo ghi' bâdâ, ka'dinto bâdâ lèma'. Bâdâ lèma'. Ponapa'an? Partama, "Fala taqul lahuma uffin." Partama, kaulâ bân ajunan manabi aghâdhuwi orèng seppo, bhâghus orèng seppo lakè' maopon orèng seppo binè', partama, "Fala taqul lahuma uffin," sènga' jhâ' sampè' ro-serrowan aladhinè orèng seppo. Èngghi? Artèna dâ' remma, jhâ' sampè' aserro. Èkon-pakon bân orèng seppo, ghellem. Èpaènga' bân orèng seppo, neng-enneng. Èdukanè bân orèng seppo, neng-enneng ngèdingngaghi. Nèka sè èkoca', "Fala taqul lahuma uffin." Polana samangkèn neng è zaman akhèr, ta' langkong, sapora, cè' bânnya'an ana' kènto kadhâng manabi èpaènga' bân rèng seppo, èdukanè bân orèng seppo, èpabeccè' ahlakka tèngkana bân rèng seppo, pas aserro. Èro-soro bân orèng seppo, pas aserro. Lebbi-lebbi mon parappa'an amaèn ML. Mobile Legend. Iyâ kan, èngghi? Parappa'an amaèn game, parappa'an amaèn HP, èolok bân rèng seppona, "Cong, roko' kala'aghi, Na'." Ta' ngèdhing. "Cong, roko' kala'aghi, Na'." Ta' ngèdhing. Bhenthak, "Cong, roko' kala'aghi." Ajâwâb na' poto, "Uh, duwâ' papa' jârèya." Èkowa. Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Lha nèka sènga', jhâ' sampè' kaulâ bân ajunan saka'dinto. Aponapa sabâb? Ta' langkong. Sowarghâna manossa ka'dinto bâdâ tello' sè ètegghu' manossa sè laèn. Sakalèyan aghi', sowarghâna manossa bâdâ tello' sè ètegghu' orèng laèn. Napa'an? Partama, ana' sowarghâna bâdâ è rèng seppo. Duwâ', lakè binè sowarghâna bâdâ è lakè. Tello', santrè sowarghâna bâdâ è ghuru. Artèna dâ' remma? Jhâ' tobângè ibâdâna ana', Jhâ' tobângè tahajjuddhâ bân powasana ana', paalèmè ana', pasoghi'i ana', patèngghi'i pangkaddhâ ana', kèng cangkolang bân korang ajhâr ka rèng seppo, burung sè maso' sowarghâ. Amin, cèthagghâ jiyâ, amin. Amin, nè. Na'udzubillah. Dhâr salamedhâ kabbhi. Amin, Allahumma. Mangkana sènga', ta' langkong, sè ghi' aghâdhuwi orèng seppo, lebbi-lebbi orèng seppo ampon seppo ngastètè. Èto, sèttong, "Fala taqul lahuma uffin," sènga', jhâ' sampè' ro-serrowan aladhinè orèng seppo. Dua, "Wala tanharhuma," jhâ' sampè' nyenthak ka orèng seppo. Yâ, apa polè nyenthak jhâ' rèngan ro-serrowan ta' ollè, apa polè nyenthak, sènga', pangastètè. Tello', "Wa qur rabbirhamhuma wa qul lahuma qaulan karima." Mon tor-mator ka orèng seppo, qaulan karima, ngangghuy bahasa-bahasa sè bhâghus. Artèna dâ' remma, usahakan kaulâ bân ajunan abhâsa manabi dâ' orèng seppo, kèto neng Madhurâ. Abhâsa. Gaya tubuh pabhâghus, bahasa lèsan pabhâghus, jhâ' kè-kakèyan mon ka rèng seppo, ma'. Lan kadhâng kaulâ bân sampèyan ka rèng seppo ta' abhâsa. Apa kakè, Pa'? Apa kakè, Bu'? Iyâ, Pa'. Iyâ, Bu'. Dhâng-kadhâng mon neng zaman ahèr, eppa' ari'-berri', embu' ari'-berri' ka ana', èkala' cèr-ngacèr, tè. Ka'dinto kodhu ngastètè. Dâ' remma kala' sè kanan nondhu', qaulan karima, tor-mator kalabân bhâsa-bhâsa sè bhâghus. Tello'. Nomer empa', "Wakhfid lahuma janahadz dzulli minar rahmah." Mon neng-enneng è adâ'ân orèng seppo èpakon mamabâ lèmbâng. Dâ' remma sè èmaksod mamabâ lèmbâng, jhâ' congka', jhâ' onga' mon neng è adâ'ân rèng seppo. Nondhu'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomer lèma' sè terakhir, "Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira." Èpakon palebur adu'aaghi orèng seppo. Ka'issa sè biyasa du'ana, "Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Pabânnya' maos. Bahkan ka'dissa panjhennengngan insyaallah ampon onèng sadhâjâ manabi istiqomah maos "Allahummaghfirli wa liwalidayya" sampè' lèma kalè salastarèna solat fardhu sabellunna ngobâ soko, maka èkatekka hajhât odi'in è dhunnya langkong-langkong è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Bân abhuktè ka'dinto, Ma', abhuktè orèng manabi cangkolang ka orèng seppo, mè' kodhu maso'a ka sowarghâ. Ghi' neng è dhunnya lakar jhân èpadhângngaghi, napa polè neng akhèrat. Karna ghâlânon, pakellar kaulâ ajunan ka'dinto, èbelliyâ lè'èr, èporaka dhâdhâ, èkala'a bhâi dhâlem, èbâghi ka eppa' bân ka embu', ta' mendhâng, bhunten, Ma'. Bhunten, ta' mendhâng. Buh, mè' bângal ajunan adhâbu sapanèka, Ma'. Bâ, abdhina manabi ta' andi' dalil, ta' mator ka ajunan, tarètan. Ponapa dalilla ajunan? Lambâ'. È bâktona manabi ta' kalèro, è zamanna Abdullah bin Umar. Ka'dinto, bâdâ ponapa sahabat, ponapa tabi'in saka'dinto. Odi' wâ'-duwâ'ân neng-enneng è Madinah, odi' wâ'-duwâ'ân bân embu'en. Sèttong bâkto, embu'en ka'dinto ampon seppo, la towa. Seppo, lakon ghighir malolo. Sala malolo na' poto. Ngakan sala, ta' ngakan sala. Ajhâlân sala, ta' ajhâlân sala. Sala èghighiri malolo. Sèttong bâkto ka'dinto, sè embu' ka'dinto adhâbu ka sè ana', "Cong." "Napa, Bu'?" "Satèya bulân apa?" "Samangkèn bulân Hajji, Bu'." "Bulân Hajji?" "Bulân Hajji." "Oh, mon satèya bulân Hajji, engko' terro ahajjiyâ ka Mekka." "Ahajjiyâ, ahajjiyâ." Takerjhât sè ana'. Aponapa mè' takerjhât? Mator, "Adhu, Bu', ta' andi' jhârân sè ètompa'a, Bu'. Engko' ta' nompa'a jhârân. Ta' andi' onta sè ètompa'a, engko' ta' nompa' onta. Nompa'a napa sampèyan, Bu'? Engko' asongguyâ ka kakè." Madinah Mekkah asongguyâ. Madinah Mekkah kènto, ma', 480 kilo. Asongguyâ. Padâ bân dâri Talango ka Semarang, Jhâbâ Tengnga. Asongguyâ. Ra-kèra, mon teppa' ka kaulâ bân ka ajunan pas andi' embu' kantha nèka, dâ' remma. Ta' osa sampè' ka Semarang, ya, ka palabbhuwân. Engko' entar ka palabbhuwân, Cong. Adâ' sepèdana, Bu', ko' ta' nompa'a sepèda. Adâ' motorra, Bu', engko' ta' nompa'a motor. Nompa' apa kakè? Engko' asongguyâ ka kakè. Dâ' remma jâwâbbhâ ghulâ bân sampèyan. Palèng pas ngoca', "Iyâ, mayu, mon asongguyâ." Kèng dâpa' ka dâjâna, bhântèngngaghina dhi ko' marèn kakè. Palèng pas èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè jhâ' rèngan ka'dinto orèng bhâghus, Ma'. Orèng bhâghus kènto pas mator kènto ka sè embu'. Dâ' remma pamatorra, "Bu', manabi ajunan kasokan asongghuy ka abdhina, dâri Madinah sampè' ka Mekkah, jhâ' ghun coma sampè' ka Mekkah ajunan asongghuy ka abdhina. Sampè' lastarè kalakowan hajji, abdhina siap nyongghuy ajunan." Huh. Ghâgghâ' nè. Nah, malarat mon mangkèn, ya. Ya, kamma nemmo, ya. Makè sè nèngghu mik, tabis. Jadi, mah. Jhâ' rèngan kadhâng na' poto andi' motor duwâ'ân, sèttongnga Innova, sèttongnga Keter taon 80-an, embu'en entara ka pasar, èsoro ngèbâ sè jhubâ'ân. Èsoro ngèbâ sè jhubâ'ân sè ghântengan ètegghu' ana' ènte'. Abis, mon mangkèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, lanjut. Totor lekkas nèka, mangkat nèka. Èsongghuy sè ana'. Songghuy dâri Madinah sampè' ka Mekkah. Dâpa' ka Mekkah, tawaf qudum, sa'i Safa Marwa, pon marè sa'i Safa Marwa, kalakowan hajji-hajji sè laèn, wukuf neng Arfah, mabit, terros jumroh, marè lontar jumroh, terakhir, tawaf ifadah. Begitu tawaf ifadah terakhir kalakowan hajji, pas tapangghi bân Abdullah ibnu Umar. Parèksanè bân Abdullah ibnu Umar, "Bâh, mè' sampèyan?" "Èngghi, abdhina." "Di Madinah?" "Di Madinah." "Ahajji?" "Ahajji, abdhina." "Kadhibi'?" "Wâ'-duwâ'ân sareng embu' kèto." Èoladhi embu'en la seppo tè, la towa. Parèksanè bân Abdullah ibnu Umar. "Sampèyan ajhâlân?" "Ajhâlân." "Embu'en?" "Asongghuy ka abdhina." "Di Madinah?" "Di Madinah." "Sampè' dâpa'?" "Sampè' dâpa' asongghuy." "Abbhu, bagus sampèyan. Bagus." Nondhu' sè na'-kana'. Mèkkèr, "Engko' nyongghuy embu' di Madinah ka Mekkah berrâ'. Mè' pas karo ghun ollè bagus sèttong ghi' tadâ' polè, kowa." Pas mator nèka ka Abdullah ibnu Umar. Pamator kènto Abdullah ibnu Umar. "Èngghi, ajunan kan sahabat, nyapo' ka Rasulullah." "Èngghi, abdhina pamator." "Napa?" "Abdhina nyongghuy embu' di Madinah sampè' ka Mekkah kènto berrâ'," Abdullah ibnu Umar. "Lesso masakkat lowar biyasa. Samangkèn abdhina andi' partanya'an. Ponapa nyongghuy abdhina ka embu' abdhina ka'dinto sampè' dâri Madinah sampè' ka Mekkah, bâ' bisa'a nebbhus ka pangladhinna embu' sè aladhinè abdhina molaè ghi' kènè'?" Abdullah ibnu Umar. Pas adhâbu Abdullah ibnu Umar. Dâ' remma dhâbuna? "Kè," sakèng mangkèn, "Kè," otabâ "Bro." Bro, ya biyasa, biyasa. Bray, bray padâ, guys padâ. Bro, bestie, bestie apa? Jadi, yang menang enak saja. Bestie. Allahumma sholli ala Muhammad. Padâ, Bu. Talangkong. Sampèyan Nyongghuy dhâri Madinah sampè' ka Mekkah, sampè' marè kalakowan hajji berrâ', masakkat, lowar biyasa. Kèng nèka ghulâ matora ka sampèyan. Ponapa? Nyongghuyâ sampèyan dâ' ka embu'en sampèyan, molaè dhâri Madinah sampè' ka Mekkah, sampè' marè kalakowan hajji, ta' mendhâng èkabâjâr rembi'en malolo. Allah. Nyongghuy 480 kilo, èkabâjâr rembi'en malolo, ta' mendhâng, tè. Iyâ mellang mè' mendhâng, Amma'. Abâssaghi rajina ajunan sè bâkto rembi'. Ummèna kaulâ bân ajunan bâkto lahir lambâ', èrèken bâi'in jhâghung sè kalowar. Abâjâ anang-tanang athak-cèthak ako-soko. Èghinon. 3 kilo. Kan palèng kènè' 3 kilo. Èghinon. Èngghi, lobângnga nè'-kènè', tè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Abâ' embu' ka'ènto, ma' manabi ampon lahir. Ka'dinto bânnè ghun coma pa-napa, nyabâ taro'na. Antarana odi', mon tapalang bânnè ghun coma bâji'in sè kalowar, bân bâ-nyabâna noro', tè. Èghinon. Kaulâ bân ajunan sabâgâi orèng lakè' eppa' posang, posang mon andi' binè rembi'â lakar posang. Ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', kalowar, ka dâlem, arapa tè binè rembi'â, Cong. Kèng sasang-posangnga rèng lakè' rè, roko' ghi' cekka', tè. Èghinon. Èngghi. Manabi embu', manabi kodhung rembi'â, ya Allah, mè' kodhu ka roko' ampon, kalambhina ka ta' enga', non. Abongghuwân, Bu. Ghulâ sè tao rè'-bâri' nè'-binè' ghulâ sè rembi', Bu, ya Allah. Ghulâ kan, anu, tè, abhârengngè nè'-binè' bâkto rembi', ya Allah. Ta' tèghâ, mè' dâ' iyâ rèng rembi'â ca'na ghulâ. Èngghi. Allah. Tèng la abit sè rèng aco' sè ghi' buru, tè. Kadhâng abâ' nèka dhâddhi rèng lakè', sasang-posangnga rèng lakè', ka roko' nèka kan ghi' enga', tè. Dhâddhi dân ghulâ amit kalowar sakejjhâ' kan, nè'-binè' lahir neng bidan, lahir neng ma sakè'. Dhâddhi ghulâ amit kalowar, kalowar ko'-roko'an. Parappa'na ko'-roko'an neng è lowar, pas dâteng perawat nèka, tè. Aèntar ka ghulâ, ta' langkong, Kèyaè. Ponapa? Nyo'on èdin. Adâ' remma? Nyaè kèto aghâ' usaha jhâi', Kèyaè. Hè, kowa. Usaha jhâi', usaha jhâi' dâ' remma? Oh, bhunten. Kèto cuman untuk memperlancar proses kelahiran, èlokaè sakonè', baru lastarè jhâi' dhâggi'. Oh, yâ torè, jhâi', kor jhâ' jhâi' kabbhi, Bu Bidan. Iyâ, enjâ' toko jhâi' kabbhi rowa, Bu. Ta' andi' polè, polana sèttong kabbhina dâ' polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, ka'ènto, kaulâ bân ajunan sènga', sènga' pangajhâtè mon andi' rèng seppo, lebbi-lebbi embu', burung, burung sè maso' sowarghâ, mon cangkolang bân korang ajhâr ka rèng seppona. Èdu'aaghina mandhâr salamedhâ kabbhi. Amin. Allahumma. Dhâ' ka'ènto, carana kaulâ bân ajunan aladhinè manabi orèng seppo ghi' odi'. Partama, jhâ' sampè' ro-serrowan aladhinè orèng seppo. Duwâ', wala tanharhuma, jhâ' sampè' langka, jhâ' sampè' nyenthak ka orèng seppo. Tello', wa qul lahuma qaulan karima, mon tor-mator ngangghuy bhâsa-bhâsa sè alos. Sè nomer empa', "Wakhfid lahuma janahadz dzulli minar rahmah." Mon neng-enneng è adâ'na rèng seppo, usahakan pamabâ lèmbâng. Artèna dâ' remma sè koca' pamabâ lèmbâng, makè kaulâ bân ajunan pènter, andi' pangkat tèngghi, lulusan S1, S2, S3, mon bâdâ neng è adâ'na rèng seppo, maghendheng. Maghendheng. Sè kadhâng mon na'-kana' mangkèn parèng towana ro sè èbâlâi, tè. Pas ngoca', "Kakè tao apa, Pa'?" Kowa. Ya Allah, kan bâdâ, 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 ghi bâdâ. Ah, ngastètè, ngastètè, ngastètè. Bân orèng ka'ènto manabi sambrâma bhâghus dâ' ka orèng seppo, jhâ' kobâtèr. Odi'na pastè bhâkal èpabhâghus bi' Ghustè Allah. Ghulâ ta' abhânta rèng laèn. Iyâ, bânnè kèng ghulâ kèng ngoca'a ghulâ nèka abhâktè ka rèng seppo, bhunten. Kèng ghulâ acarèta ghulâ dhibi'. Ghulâ nèka, tè. Mungkin mon nyarèya abâ' malarat mon zaman-zaman mangkèn. Ghulâ bân rèng seppo Èpabhâkalè, ta' la-bâlâ. Ta' la-bâlâ. Abângkè. Ghulâ bâkto ghânèka sanèka carètana. Lanjut, lanjut. Terros, terros. Ghulâ marè hajji taon 2007. Dan ghulâ palèman hajji, biyasana kan mon orèng marè hajji kan, anu, èsoro jhâ' kalowaran 40 arè, èngghi? Biyasana soro jhâ' kalowaran 40 arè. Dhâddhi ghulâ marè hajji, molè hajji ta' kalowaran salama 41 arè. Ollè 41 arè, dan ghulâ abâli ka pondhuk. Abâli ka pondhuk. Ternyata, dâpa' ka pondhuk, è pondhuk ka'dinto ghi' bhuru lastarè ujian semester 2. Dhâggi' jhâ' aghi' beberapa hari lagi ongghâ'ân. Dhâddhi ghulâ ta' noro' ujian, Bu. Sossa! Dhârem jhâ' la ta' noro' ujian. Mon ta' noro' ujian, otomatis ta' ongghâ. Sossa! Buh, dhârem. Arè ko' lambat rè ta' noro' ujian. Arè pas bârâmpa taon lambat. Akhèrra sossa, sossa, sossa ghimeng pas enga'. Dhân ghulâ enga'. Ko' lambâ'. Iyâ, ghâtel, Bu. Iyâ, wah, ta' masalah, kan. Ta' mèrèng songko'. Enten. Enten toko' bânnè dâ' remma toko' mèrèng èsyuting polana yâ, Dè. Dâ' iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, dhân ghulâ pas enga', lambâ' ghi' MI pernah ngèdhing keterangan sanèka. Dârâ, sampèyan mon terro tekka'a hajhât, pa'-napa'a bhâi hajhâddhâ sampèyan, pakellar malarat jhât hajhâddhâ sampèyan, kor sèttong nèka kalako. Ponapa, Tan? Sampèyan ongghâ ka congkop, Fatèhaè bângaseppona sampèyan, Fatèhaè ru-ghuruna sampèyan, pas maca sholawat 3000 kalè, jhâ' aobâ sèla. Hu, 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 apa, Bu? Entos. Iyâ bânnè sholawat nariyah, Bu. Iyâ mon sholawat nariyah, pas 3000 kalè ta' obâ sèla kan bârâsa lajâ sokkor, Bu. Bânnè sholawat nariyah, sholawat Jibril. Arowa, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad," rowa. Aro kan sakejjhâ'. Dhâddhi, dhân ghulâ pas enga', Bu. Kor maca sholawat 3000 kalè jhâ' aobâ sèla. Pènta sampèyan napa sè èpènta ka Allah. Mon ta' tekka hajhât bhindhârâ, èntarè ghulâ tokol. Mon ghulâ la matè, èntarè paèsan ghulâ tèmbhak. Bu, penasaran. Dhâddhi pas ghulâ enga', ko' terro ongghâ'â kellas ca'na dhân ghulâ. Dhâddhi, pola jhâ' maca sholawat rowa. Akhèr dhân ghulâ pas ngala' wudu, ongghâ ka congkop, Fatèhaè bângaseppo, Fatèhaè èssèna congkop, pas maca sholawat. 3000 kalè ta' obâ sèla. Sakejjhâ', bâdâ ngara sekitar 40 mennit. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sakejjhâ'. Marè 40 mennit, toron, pas. Marè toron, langsung tèdung. Bâh, ghi' lagghu kol 6.30, bâdâ telpon di wartel. Pondhuk ghulâ nèka lambâ' bâdâ wartel, ngangghuy adâ' HP lambâ'. Wartel. Dhâddhi langsung kepada Saudara Muhammad Habibi, Blok M292, diharap segera mendatangi wartel. Mangkat ka wartel. Dâpa' ka wartel, ternyata èyangka' pas Abah ka'dinto nelpon. Ka'dinto, Bah. Cong, ka'dinto. Molè kakè. Bâdâ ponapa, Bah? Molè. Wah, abdhina ghi' bhuru abâli. Molè. Oh, èngghi, Bah. Langsung amit dhân ghulâ ka kèyaè, molè. Ternyata dâpa' ka compo', Abah ka'dinto bâdâ neng è adâ'na roma, neng è amper. Abah, Ummi, majhâdhi' duwâ'ân. Lakè' binè', paman. Cabis. Marè cabis, toju', pas adhâbu Abah. "Cong, ka'dinto. Ko' andi' parlo." "Ponapa?" "Satèya kakè abhâkalan." "Bo, abhâkalan?" "Iyâ, abhâkalan." "Pasèra, Ajji?" "Pasèra?" Ji. Sapopo, Bu. Sapopo. Ghulâ, anu, sapopo. Iyâ, sapopo. Ji. Nondhu'. Ya Allah. Akartek è matè. Ya Allah. Perasaan malem abdhina maca sholawat terro ongghâ'â kellas. Mè' pas mangkèn abdhina èpatabâri bhâkal, can. Kan ta' paham, ta' paham. Teppa' ka sampèyan bi' kan takerjhât, tè. Takerjhât, Bu. Ini ponapa kènto, Ghustè? Sanèka. Tè mator polè ka Abah. Mangkèn, Bâ. Ajunan makon ponapa narè ka abdhina? Nyoro, ko'. Makon, nyoro. Nondhu' polè. Onga' polè, mator. Èngghi, Bâ, ta' ponapa. Endâ', èngghi endâ'. Ta' osa istihara. Mè' ghi' istihara mon lakon pakonna rèng seppo, Bâ. Kèng ngoca' è lem atè, kèng cocok polè, can. Bâ, jhâ' lakar bhindhânan nonggu. Sèra nyaman, sèra nyaman. Sèra nyaman. Sèra? Sèra? Hah? Hah? Haryanto. Oh, Haryanto. Enjâ' polana anu, penggantina ghulâ nè. Ngoca' è bâbâ, "Amin, ko' tèhè, ko' ghi." Enten ongghuwân, Ma' To? Èngghi, Ma' To. Iyâ, kan lakar akalla santrè kan sè kènto, kan, ta? Akalla santrè sè kènto. Mon, ta' osa istihara, ta' osa istihara. Mon lakon pakon rèng seppo, aro berarti kèng cocok, ro, adâ'. Oh, mon ta' cocok istihara, rammè, ta? Mon ta' entos ghâllu ghi' istihara, ko'. Kalagghuna ètanya'aghi, "Marè istihara?" "Marè." "Apa?" "Adâ' ta' nyaman." "Adâ' remma?" "Amèmpè kakan macan, ko'." Aro berarti ra ta' cocok, ro, adâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr barokah. Mandhâr manfaat. Allah, lebur ghulâ ngabâssaghi tan-tarètan, aghi. Talangowan, bân malem ghulâ mangkèn ka Talangowan. Wallahi sossa tèng la bân malem. Mè' sossa makè? Èngghi, sè nyarè bahan jhâ' malarat. Aduh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut. Terros. Akhèrra pas adhâbu, Abah. "Iyâ, Na'. Iyâ. Mandhâr barokah, mandhâr tekka hajhâddhâ." Langsung pas adhâbu, Abah, èampel ghulâ bân Abah. "Iyâlah, mangkat ka sè ka pondhuk, sè pentèng kor lambâ' endâ'." Èngghi, Bah. Èka-nèka morè parso. Sala èpatabâr, ètarè neng è adâ'na mattowa ghulâ, tè. Dâ' remma. È dimma bâdâ orèng pas langsung ètarè neng è adâ'na mattowa? Mattowa majhâdhi', ghulâ bân nè'-binè' sapopo. Mattowa bâdâ è adâ'na, pas langsung ètarè. Endâ', enjâ' bân. Èko. Buh. Berrâ', berrâ'. Kèng ghulâ jhâ' rèng endâ' polè, ghulâ dâ'. Ko' yakin, arè pagghun kasokan orèng seppo rè pagghun abhâkta kabhâghusân ka engko' rè ca'na ghulâ. Alhamdulillah, mangkat ka pondhuk, abâli ka pondhuk, molè dâri pondhuk, abinè, akabin. Alhamdulillah. Enten. Artèna dâ' remma, makè ghun coma sè èkakana, ta' korang. Ta' korang. Padahal ghulâ ta' andi' lako, tè. Ta' atanè. Atanè marè lambâ'. Atanè ghulâ marè. Atanè bhâbâng marè. Atanè bhâko marè. Atanè kapulaga marè. Dâ' remma hasèl. Mè' kodhu hasèl bân bhândhâna tompes dâ' sakalè. Adâ'. Adâ'. Ding labit ghulâ ghârâ-ghârâ atanè abdhina, atanè. Atanè ta' ghellem, anu, adhâghâng. Adâ' adhâghâng. Adhâghâng maotang, maotang, maotang sarong. Ta' èbâjâri bân orèng. Aduh. Akhèrra atanè la ta' adâ', adhâghâng la ta' adâ', molong. Molong, lastarè molong abdhina, ta'. Èngghi, molong-molong bârâng bekkas. Toman molong lambâ' ghi' akal-bhâkal bân nè'-binè' akal-bhâkal, molong neng kon mattowa, molong ghulâ, tè. Molong ngala' bessè, atom. Pas èkaloppaè, knalpotta motorra mattowa ta' noro'. Iyâ, knalpot, ta'. Bâdâ knalpot, jhâ' dhi ollè ta' ètemmo, jhâ' èangghuy, ta' èdhukkal. Buh, mè' bâdâ knalpot, yâ, can, Bu. Dhâddhi kala' èossaè ka lemessakan bi' ghulâ, ta'. Èghibâ molè, abbu, ghâridhu tèng labi' knalpot èlang. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè tèla akabin bân nè'-binè', alhamdulillah. Marè akabin, èakad, odi' sampè' mangkèn, alhamdulillah. Mon koro sè èkakana, ta' korang, ta' korang. Serius, ta' korang. Ta' onèng, kèng la pas èpanemmo bân Pangèran. Ghulâ pas mèkkèr mangkèn, aomroh ka Mekka, marè bân nè'-binè'. Anèka bânnè kèng dhâri andi' pèssè ghulâ tè bânnè. Sakè'. Kasakè'an, Bu. Sataon kasakè'an, ta' ambu sakalè. Ghulâ andi' alè' binè', nèka sabbhân sakè' buru tabu'. Sakè' buru tabu', è Mekkasân ngamar pan-bârâmpan kalè, ka Sorbhâjâ. Kok sataon ta' ambu sakalè, ngamar ka Sorbhâjâ. Husada Utama marè, Darmo marè, Karangmanjangan marè, RSAL marè, RSI marè. Pokokna èrasaè kabbhi masakè' Sorbhâjâ. Sataon. Tèlabi' ghârâ-ghârâ sataon ta' lem bârâs, alè' ghulâ nè pas ummi nèka anadhâr, ummi ghulâ nèka anadhâr. "Na', parappa'na bâdâ ghulâ, sambi molar ummi lè nèka mon du'ana rèng seppo binè', Bu. Dhâddhi ta' langkong ka bu'-embu' sènga', jhâ' cor-taloccor dhâbu, lebbi-lebbi dhâbu sè ta' saè ngastètè. Kalowarraghi dhâbu sè saè mon ka na' poto. Anapa? Bhâghus ta' bhâghussa na' poto, bhâjjhrâ ontong ta' ontongnga na' poto, tergantung dhâri du'ana ajunan. Ta' langkong, du'ana ajunan mandiyân bân du'ana malaèkat, Bu. Amin, ko, Bu. Aduh. Amin, Allahumma. Mangkana sènga', makè andi'â ana' cengngel, ana' masakat, sènga' jhâ' cor-taloccor. Huh, korang ajhâr. Ampon, ampon. Sènga', napa polè pas sampè' abâsto ka na' poto? Ampon, ampon. Mon sampè' èbâsto na' potona bân ajunan, bân embu' nè adâ', adâ'. Ta' kèra nemmo bâd-bâdân odi' neng è dhunnya. Adâ', adâ'. Kan mangkana sowarghâna ana' bâdâ neng è rèng seppo binè'. Sènga' ngastètè rèng seppo binè'. Mon makè andi' ana' cengngel, masakat, dina. Duh, sè alèm rè. Dâ' iyâ. Alèm ongghu. Dhâddhi presiden rè, presiden ongghu. Amin, ko, Bu. Molè, Bu. Wah, ilè bâi lè jhân ta' tao rèng dinna'. Lè kènto pas ummi, kènto pas adhâbu neng masakè' Sorbhâjâ sambi molar, sambi èosar cèthagghâ alè'. "Na', kor bâ'en bârâs, ko' anadhârâ, èghibâ aomro dhi' ko' bâ'en." Pon, tèng la abit, bârâs ongghu, tè. Bârâs. Ya Allah. Mon, pon, molè ka roma, ka compo'. Sataon sè sakè'. Molè ka compo', alhamdulillah, dâpa' ka compo' saè. Abit ollè bârâmpa bulân, ta' komat polè, wah, ummi nèka adhâbu, "Cong, kènto'." Ghâtel, Bu'. Huh, kah, jhâ' rèng orèng ta' èbâghiyâ ghâru. Mara ngèdingngaghi. "Cong," dhâbuna ummi. "Ah, Na'," èko dhâbuna ummi. "Ko' bâ'en kor bârâs." Adâ' la, èkoloppaè ko' la tang dhiyâ lagi buru la. Jhâ' kakè jiyâ, Bu'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pas adhâbu ummi, "Cong, ka'dinto, Mi." Alè'en bârâs, tè, yâ? Èngghi. Adhu, engko' anadhâr sabbhân, Na'. Èngghi anadhâr omro èngghi. Iyâ. Padârma, Cong? Yâ, mon anadhâr omro usaha tekkanè nadhâr. Ajunan sè anadhâr. Iyâ, tè, iyâ. Iyâ, langsung ngoros paspor ummi, langsung nyetor ummi bân alè'. Pon, neng-enneng ghulâ. Kan ghulâ ta' anadhâr ghulâ. Ummi sè anadhâr. Neng-enneng ghulâ. Lebbi padâ ummi. Cong, ka'dinto. Dâ' remma ta' iyâ? Engko' masa' pas wâ'-duwâ'ânna bân alè'en. Tako' mon wâ'-duwâ'ân pola. Bhunten, Mi, jhâ' bânnya' bhâreng, Mi. Ta' kèra pas sapesawat pas karo ajunan wâ'-duwâ'ân, ta' kèra. Bânnya' bhâreng apa ghu. Iyâ, tèngkan. Labit hur-duhur adhâbu polè, "Cong, kènto, dâ' remma ta' iyâ mon pas engko' wâ'-duwâ'ân?" Asar-asar adhâbu polè, "Cong, kènto, Dâ' remma ta' iyâ, bâ' engko' wâ'-duwâ'ân." Èkowa. Sampè' malem, saarè samalem, malolo sè kadhâbu, "Dâ' remma ta' iyâ, mon engko' wâ'-duwâ'ân." Èkowa malolo. Ghulâ pas mèkkèr, "Ah, arèya kèng mènta bhâreng, ngara arè," ca'na. Dhâddhi, dhâng ghulâ ngoca' ka nè'-binè', "Lè', napa, Ka'? Congo' pèssèna." "Lè', napa, Ka'? Congo' pèssèna." "Napa?" "Bitong, bitong, bitong, congo' bitong." Bitong, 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 bitong. Buh, ternyata dhâng bitong eppas, eppas, adâ' polè. Mon nyettor orèng kaduwâ nèka pas, ghulâ bân nè'-binè' ngeppas. Apa adâ' polè? Ngeppas. Ngoca' ghulâ pas ka nè'-binè', "Mayu, kamma, Ka', nyettor." "Nyettor napa?" "Omro, mayu." "Omro, omro, mayu." Ummi bhârengngè, wa. La pas bhârengngè mayu Ummi. Alhamdulillah, tè. Pas nè'-binè' setuju. Jâ' katepatan ghulâ sebelum corona karo 2019. 2019. Setuju pas nè'-binè'. Padahal andi' pèssè karo kabbhina ghâ' ghânèka. Langsung nyettor. Nyettor pas mangkat, ghulâ, Ummi. Ghulâ, Alè', Ummi, Alè'. Alhamdulillah, nyettor. Aghânèka, ghulâ pas mèkkèr, "Ya Allah, arèya ghi' bânnè kèng ollèna sapèr, bânnè ollèna tarakatta abâ' bânnè, bânnè ollèna usahana abâ' bânnè, tapè kèng ollèna barokana rèng seppo. Barokana orèng seppo." Alhamdulillah. Padahal ta' andi' pèssè. Dâteng aomro, ya Allah, èparèng polè bân Pangèran. Kellar mellè motor tekka' abâ' jhubâ'. Ta' onèng, kèng la pas pokon, ghulâ mèkkèr, "Arèya ollèna bân rèng seppo, arèya ollèna ato'at ka rèng seppo," sanèka ghulâ. Paddhâng cè' paddhâng. Mangkana ghulâ bân sampèyan mon terro ontongnga odi'in sè ghi' aghâdhuwi rèng seppo, kabbhiyaghi pangabhâktèna ka rèng seppo. Mon rèng seppo la tadâ', kabbhiyaghi usaha, kabbhiyaghi Fatihana, kabbhiyaghi du'ana. Mon parlo, holè, du'aaghi aghâ' mangkèn bânnè. Mandhâr barokah kabbhi. Mandhâr èkatarèma kabbhi bi' Ghustè Allah. Amin. Allahumma. Para' sajjhâm pon, Bu. Mon sobbhu, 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 sobbhu apana sobbhu kana? Iyâ, ponapa? Asarèna Sumenep. Bo, mon pas ghulâ ngènep neng Sumenep, kiamat jâ-ghâjâ. Abâ, ghulâ undangan bânnè ètegghu' ghulâ dhibi', tè. Ètegghu' nè'-binè'. Dhâddhi mon bâdâ undangan sè nyatet nè'-binè'. Dhâddhi bu ghun ètegghu' nè'-binè', ghulâ ta' negghu' undangan ghulâ. Iyâ, tako' abinè polè ngara. Mon pas ghulâ mangkèn ngènep neng è Kanjeng, ngènep neng è Sumenep, ta' amèt ghâllu ka nè'-binè', embu' kiamat mon karo samènggu nèka, tè. Mè' cè' tako'en sampèyan ka binèna, bânnè tako' ka nè'-binè', tè. Kèng sengka sè du-ghâri duwâ'. Dâ' iyâ. Abâ jhâ' labân mon golonganna rèya. Ajâriyâ mon kodhung nyengnga' maobânan ka cèthak rèya jâ-ghâjâ. Karna du'ana Nabi Ibrahim, du'ana Nabi Daud. Abdhina nyo'on raksa, nyo'on jhâu dâri ajunan, dâri binè sè maobân sabellunna bâktona obân. Du'ana Nabi, jhi. Nabi ghi' paobân, apa polè ghulâ bân sampèyan? Yâ iyâ, mon engko' dinna' makala'a bhâi. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr barokah kabbhi. Dhâr manfaat kabbhi. Amin. Allahumma. Èkèng lakaran. Rèng binè' nèka pangaro. Pangaro, rèng binè' nèka pangaro. Lebbi-lebbi sè cerèmè, ro, tè. Ten serius, mon sampèyan andi' binè cerèmè, pèno-pènè, pèno-pènè, pèno-pènè. Enten anapa? Orèng mon sabbhâr ngadhebbhi binèna sè cerèmè, èkalekkas andi' pangkat wali. Abhânjhâ ongghuwân. Serius? Bâh, kan sampè' bâdâ dhâbuna Ibrahim bin Adham, kèsa. Dhâbuna Ibrahim bin Adham, "La ra'atun minka bisababil iyal afdalu min jami'i ma nahnu fihi." Èkowa. Alaksana'aghi mengarungi rumah tangga ngènep bân arè bân malem ngadhebbhi, sabbhâr ngadhebbhi binè sè cerèmè, sabbhâr ngadhebbhi binè sè ta' bhâghus akhlakka, la ra'atun minka bisababil iyal afdalu min jami'i ma nahnu fihi, lebbi bhâghus ètèmbhâng ibâdâ seumur hidup. Abhâjâng seumur hidup ta' bu-ambu sakalè, ghi' pagghun lebbi utama sabbhâr ngadhebbhi binè sè cerèmè. Pas ta' wali ya mon aghâ' jiyâ. Wali, wali. Iyâ, ajunan ta' patè asolat tahajjud, ajunan ta' patè apasa sonnat, ta' patè awirid, ta' patè adzikir, kèng andi' binè cerèmè, pas ajunan sabbhâr. Wali. Amin, potè. Amin, Allahumma. Mè' sanèka sampèyan makè, iyâ, malèng koro ta' kadhibi' dâ' iyâ, tè. Jhâ' padâ makè sè roma. Roh, la bang soro ghighir, ghighir malolo. È kantèng binè' dâ' iyâ la, Kar, tè. Mon èghighiri, ghighirâ. Mon èpanglo, manglowa. Mon èpaènga', maènga'a. Huh. Adâ'. Iyâ rèya, golonganna rèya, rè. Ah, golongan jârèya, Ji. Adhu, ella. Ta' bisa, jâ. Makè paènga'a ta' bisa, jâ, tè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr barokah. Mandhâr manfaata. Dhâr terrosa apolong sampè' ka sowarghâ. Kalabân sabâb barokana pangajiyân, malar moghâ sè sakè' dhâr dhuli bârâs. Sè andi' otang dhâr dhuli lekkas majâr. Mon andi' otang dhuli majâr. Èngghi, èdu'aaghina mandhârân ajunan sè andi' otang dhâr dhuli lekkas majâr. Karna ghâlânon bâdâ dhâbu, "Man mata fi tholabil ilmi mata syahida." Sapa-sapa orèng sè matè parappa'na nyarè èlmo, mata syahida. Ghâ' mangkèn nè sampèyan. Ghâ' sampèyan mangkèn nè parappa'na ngajhi, parappa'na nyarè èlmo, pas matè, mata syahida, ècatet matè syahid bi' Ghustè Allah. Dâ' remma orèng matè syahid? Orèng matè syahid nyolonong ka sowarghâ, tadâ' rèng nya'-tanya'an, tadâ' rèng top-settopan. Malaèkat nyettop, "Stop! Dâmma'a kakè?" "Sowarghâ." "Mè' maso' sowarghâ?" "Syahid, syahid, syahid." Amin, kotè. Amin, Allahumma. Anèka mon matè parappa'na nyarè èlmo. Mon matè mara ghâllu. Wong ghi' ta' marè, Buk. Mon anu makè, entar ka pangajiyân makè. Terros molè. Terros dhing dâpa' ka romana, pas ongghâ ka attas lèncak, terros tèdung. Terros pas matè. Dâ' remma makè. Nah, bâdâ terrosanna dhâbu sè ghi' bhuru. Al-hadis au kama qol, "Walau mata ala firasyihi." Sanajjân matè neng è attas kasorra, kor dâtengnga nyarè èlmo, mata syahida, ècatet matè syahid bi' Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Nè, lebur pangajiyân. Makè dâteng pangajiyân, matè. Matè kor sè maso' sowarghâ nèka matè syahid, kor ta' andi' otang. Abi. Mon andi' otang, maso' ghi' ka sowarghâ, maso', kèng dâpa' ka bâng-labângnga sowarghâ, èsettop bân malaèkat. Dâmma'a kakè? Sowarghâ. Mè' maso' sowarghâ? Syahid, syahid, syahid. Adhâbu malaèkat, "Bâjâri ghâllu otangnga." Ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, mon kapolan sèra sè ta' andi' otang. Sèra andi' otang. Arè. Wuh. Adu ghulâ otang. Apa enjâ' serius, songghhuwân, serius. Kèng anu, nèka bâdâ keterangan. Mon èpatè'è bâgiyâ ghâru dâ' remma ko' rè, Buk. Jhâ' ko' roko'na ghâru rè, iyâ, Buk. Ghâtel, Buk. Bânnè, anu, abdhina anu, Tat, lakar, Tat. Bânnè katombè'. Sapa ngoca' katombè' ghi, Buk? Paya. Ma' kaèna lowèrè kan katombèyan, tè. Dhâddhi, enjâ' engko' ta' kotowan, kana'. Paya. Mè' dâ' iyâ rèng dinna' rè kan. Bânnè katombèyan, Tad. Ghulâ nèka, anu, lakar ta' patè lebur mandi. Bâ, enjâ', serius. Bâ, bânnè, ghulâ lakar molè ghini' kènè', Bu. Molè lambâ', Bu. Kèng enjâ' ta' bâu ko', Bu. Mon ta' parcajâ, tanya'aghi ka nè'-binè'. Enjâ', engko' enjâ' ta' bâu. Ghulâ abdhina, Tad, mon mandi biyasa seminggu sakalèyan, sanèka. Arè, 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 arè. Mara, mara. Rèng lakè' rè, Bu, kanjâtè. Ya. Dâ' remma rè, kana'. Roh. Bânnè. Rèng lakè' nèka, Bu, ta' patè rajâ bâu. Enten, serius, serius. Kèng mon rèng binè', rèng lakè' rè mungkin ta' mandi 3 arè, seminggu. Ro, ta' biyasa, ta'. Bân jâ' ongghuwân, yâ. Bâh, mon ta' parcajâ, congo', googling, googling sampèyan, googling, googling. Coba, yuk. Enjâ' serius, yâ. Bâ, bânnè tako' ta' parcajâ. Kèng mon rèng binè' jâ' sampè' seminggu jâ' mandi, Bu. 3 arè, moh. Heh. Mon sampèyan mandi, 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 mandi. Bân, ghulâ lakar anu, ta', lakar jâ' seminggu sakalèyan. Kèng enten ta' bâu. Dhâddhi, aghâru-ghâru bânnè-bânnè kèng katombèyan enten ghulâ. Kèng ghâtel kadhâng sakonè' aghâru sanèka. Oke. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr barokah kabbhi. Mandhâr manfaat kabbhi. Selain, iyâ, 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 lanjut. Iyâ, iyâ. Èngghi, Tad, èngghi, Tad. Tenang, tenang. Untung kita toron lagi, Tad, ini. Ghulâ mangkèn insyaallah èpasampè' sajjhâm dhi ghulâ. Kor mampu. Nèka karè 5 mennit pon sajjhâm. Bâh, bânnè ghulâ mon ta' sampè' sajjhâm tako' andi' otang, tè. Ghi' bhuru ngakan rajungan cè' bânnya'an ghulâ, kan. Mantep, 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 mantep. Anu, massa'an mantep ghi' bhuru mantep. Bânnè ghulâ manyamana lakar rajungan. Rajungan, bâbri' rajungan, wuh. Mantep, aku. Rajungan. La, aghâ' ghi' bhuru, ghuru, ghâ', ghâ'. Setuju, setuju, aghâ' ghi' bhuru. Bâh, bânnè kan sanèka. Aduh, tambâi potèr kèna dâlem. At-ta'anni minallah wal ajalatu minasy syaitan. Kan sanèka. Santai-santai, alon-alon itu dari Ghustè Allah, ru-kabhuru lakona sètan. Coma, bâdâ kabhuru nèka ta', kabhuru nèka lakar bhâghus, memang bahkan wajib kodhu kabhuruwaghi. Bâdâ lèma', sala sèttongnga it'amut tha'am. Mon andi' tamoy èpakon dhuli dhâ'âri. Nah, ghâghi' bhuru, ghâgghâ'. Dâpa' toju' sakejjhâ', rajungan kalowar. Ghâgghâ'. Ghâgghâ'. Arapa? Dhâddhi ta' cè' laparra tamoy, ro, tè. Iyâ. Bhunten, bagus. Pas penempatan sèpa' ghi' bhuru. Sèpa'. Dâ' remma maksodda sèpa', sè man-nyaman, ro, èpasemma' ka kèyaè, tè. Bâ' enjâ', bâ', kodhu rèya. Bânnè kan kadhâng bâdâ pangajiyân, kèyaè èyatorè, bâdâ nasè', bâdâ jhuko', kèng sè è adâ'na kèyaè, bâ, koro, jâ cabbhi. Cèngè. Ding sè man-nyaman ro neng è jhâuna, tè. Kan ta' nyaman kèyaè sè pas ngala' ka jhâuna ro, tè. Ta' nyaman, tè. Lah, mon ghâghi' bhuru, sèpa' ghâghi' bhuru. Semma'. Tama. Alhamdulillah. Panèka, mon ngangka'na tamoy pangastètè. Dâ' remma, abâssaghi dhi tamoy, yâ. Mon tamoy ghi' ngodâ, oh, bebas. Bebas. Bherri'na marnèng, bherri'na serbuk, bherri'na apa la, la, bebas. Kèng mon tamoy la towa, tè, èabâssaghi ta' patè ghighina ta' patè bâdâ, jhâ' angka'è marnèng, tè. Jhâ' angka'è ngar-sangar jhâghung. Arapa? Iyâ èkakan, mon èkakan ètho'-korotho', kèng bânnè monyèn jhâghung, karo monyèn ghighina ro, tè. Iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr barokah kabbhi. Ah, polè mon orèng bâto'an, nyabâssaghi bâto'an, bâto'an ghâ' jiyâ, jhâ' angka'è serbuk. Arapa? Taserna' rotè. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, kodhu, yâ, padâ bân apidato mangkèn, nè. Orèng apidato nè kan kodhu sanèka. Usaha bâssaghi. Berarti apa? Orèng apidato rè kodhu tao ka muqtadol hal. Apa muqtadol hal? Situasi dan kondisi. Yâ, bâssaghi. Sapa sè ngajhi rèya? Oh, na'-kana' ngodâ pidato rèya. Sret. Yâ, bâssaghi. Oh, orèng towa pidato rèya. Sret. Marè mon kalèro sakonè', bahaya rè, tè. Apa iyâ? Wah, lebbi-lebbi ghi' èsyuting, yâ. Wuh. Allah. Ta' tao jhâ' rèng apidato ngara ngètèk, tè. Talangkong, mon bâdâ orèng apidato, pas kalèro, jhâ' ca'-koca'è. Aro nèser, tè, ngètèk, ro, tè. Kèng èjâ-kajâ, masa' ngètèk? Mè' ta' ngètèk, tè. Arè bârâmpa ratos orèng. Ngabâs ka ghulâ kabbhi. Kan nè, ghulâ bi'-dhibi'ân, yâ, kan? Mon ta' parcajâ, coba mèka ongghâ, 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 ongghâ. Coba. Pas tegghu' mik, yâ. Kan kadhâng cè' ghâmpangnga orèng ngoca', "Huh, ta' cocok, yâ." Ta' cocok. Arapa? Ta' lebur, yâ, ta' lebur. Cè' ghâmpang, èrè kan ghâmpang ngararèng apidato. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhârân barokah kabbhi. Tor kalabân sabâb barokana pangajiyân, malar moghâ abdhina sareng ajunan dhâr ta' pamatèya bi' Ghustè Allah, kecuali matè kalabân nyambi Islam bân iman. Amin, Allahumma. Saka'dinto bhâng-sombhâng sè cèr-kalacèr manabi bâdâ kasala'an, sapora'aghi, tarètan, èngghi. Manabi bâdâ sè saè, ka'dinto murni dhâri Ghustè Allah, mandhâr barokah, mandhâr manfaata. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ghulâ malolo pas nèka, Buk, neng anja, Buk. Iyâ, lakona duwâ'. Kan duwâ' kalakowan, deh, Buk. Iyâ, cabisna sèttong. Allahumma sholli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma ya man yamliku hawaijas sa'ilin wa ya'lamu dhama'iras shamitin wa ya qadi hajatid da'in, iqdi hawaijana wa yassir lana umurana wastur auratina. Allahummaghfir li Tawiyah binti Siyasan. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa naqqiha minal khataya kama yunaqqas thawbul abyadu minad danas, wa a'idha minan nar wa adkhilha ilal jannah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Azizu ya Ghaffar ya Karimu ya Sattar. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma, wa la taj'al fina wa la ma'ana syaqiyyan wa la mahruma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal du'aana bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dâ' ka sadhâjâ anggota otabâèpon pengurus Majelis Syifaul Qulub, jhâ' ènjhâlâ tettep è tempat dhimèn, ghi, karena bâdâ musyawarah. Oke, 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 oke. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Berteman karena Allah, bersaudara karena Allah, berteman karena Allah, bersaudara karena Allah. Berteman karena Allah, bersaudara karena Allah, karena Allah, karena Allah. Berteman karena Allah, bersaudara karena Allah, karena Allah, karena Allah. اللهم صل على محمد، يا رب صل Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Terima kasih kami sampaikan. Mungkin saka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ sampèyaghi dâ' para ajunan sadhâjâ, utamanya dâ' sadhâjâ keluarga besar Bapak Narun sareng Ibu Mawani, terus jhughân sadhâjâ pengurus Majelis Sholawat Syifaul Qulub. Saèngghâ bhâdhân kaulâ dâri awal sampè' akhèr bâdâ kakorangan, kasala'an, kasontong dâ' para ajunan sadhâjâ. Bhâdhân kaulâ atas nama pimpinan Jamiah PHJ Isra Al-Mahabbah nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Akhiran, syukran katsir wal afwu minkum. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.